Stratoi crutai gis vertigio, cornovundoi far la vento, flegitai per calc unguento, in silenta sunumigio. Fontana flustrad, vestigio de iamo senso scia. Albaicin, quartalo mia, vi cun impona modesto, moesinas pilceesto de Federico García. Cae mi lante pluascendas blinda de briloi fasadai, dum la cipresoi transcradai, muta pregen sin transcendas. En la giardenoi morpendas constellatio lilia, petale, quartalo mia, palpeblas vigla palpito au flirtemo, la spirito de Federico García. Vesperas, plazoi cae muroi extasas, la misteras, alhambro transa, liveras cantilenoin de murmuroi roiai, sangas dum la turoin lecas ombro reptilia. Alhambro, lamento mia, el via rumor lirica, audeblas la sanga unica de Federico García. Groto y el suquerca y tristo, albaicín de la ciganoi, el guitarras bronza y manoi essenzoin de la existo, la pravocion de cantisto shiras corscu agonia, o gorgio cigana mia, in l'anim de viai fibroi, latentas la voce vibroi de Federico García.